keberangkatan siang ya, Jawa Timuran ya, dari mulai Surabaya, Pekalongan, Surabaya, Pekalongan, Surabaya, Malang, Blitar, Ponorogo, Tulungagung. Ini unitnya Gunung Harta ya, Jetbus 3 Plus. Ini untuk tujuan Blitar, Tulungagung. Dan di sampingnya sudah ada dari Sinarjaya ya, untuk tujuan Banyuwangi. Luar biasa. Sebelahnya lagi itu double decker dari Gunung Harta, dari Sinarjaya ya. Untuk yang double decker ya, tujuan Banyuwangi. Wah, ini Lorena juga berangkat. Ya, ini belum pulang bang, baru masuk siang.